Hi guys, it's Faith again. こんにちは、皆さん、またフェイスです。So in my previous videos, I talked about Mariko's condition, Marian's condition, up until July, I think. で今まで、前回の動画で、妻のマリコの、7月までの体調、コンディションについて話したと思うんですけど、let me continue and tell you what happened after that. で、またその後どうなったのかというまた続きの話になります。And let me just give you a quick review. So she was her chemo. She started taking a chemo called lenvatinib. I can't say it, no matter how many times I try. lenvatinib. もうこれ何回練習しても言えないんですけど、英語だと日本語だとレンビティニウムみたいな、ごめんなさい、言えないですね。抗がん剤治療をやっていたわけなんですけど、So, she had been doing that for a while, but her condition was stable disease for a while, SD. でその後SD といってステーブルディジーズというんですけど変化なしの状態が続いていました。And I'm reading her Instagram right now. で彼女のインスタはちょっと今振り返ってみてるんですけど、so her chemo was going okay. It was going pretty good for 3 months, about 22 weeks. で3ヶ月ほど22週間副作用もなくレンビマが効いていたと思っていたんですけどだんだん息苦しくなってきて効かなくなってしまったのではということで病院に行きました。So she didn't have any big side effects and she thought it was going fine, but gradually she started having difficulties breathing. So she went to the hospital and they took CT scans and everything and they found a lot of water in the lungs. で息苦しさが続いてきたので CT スキャンとかを取ったら胸水がかなり溜まっているという状態でした。And the water was about, the doctor estimated, he predicted to be about 4 liters. I can't do the conversion. I'm not sure how much that is in gallons, but I think 2 liters about it's 1 gallon is about 4 liters, right? So it's about 1 gallon. で、4リットル入っていたということです。で、大体4リットルってアメリカだと1ガロンという単位なんですけど、で、胸水を抜きましょうとなりました。And the doctor suggested they're gonna take the water out. And so she did the surgery and she took a new chemo called KEYTRUDA. That's I guess the product name. And oh my goodness, I talked about it in my previous video. でso the name is Pembrolizumab. I can't say it. でその後新しい抗がん剤試しましょうということでキイトルーダっていうのを始まりました。入院しながらそれを始まりました。Okay. And that was actually going fine too. She said it seems to be working and she can breathe much easier, a lot easier than the week before. But I think one of the reasons is because they took the water out from her lung. で、そのキイトルーダ始めてからすごく楽になった、呼吸も楽になったということで、ただこれがその薬なのか、胸水抜いたのかっていうのは確かめようがなかったんですけど、両方だったかもしれないし、個人的には胸水抜いたからじゃないかなと思ってます。And I think she was breathing better because they took the water out and not because of the KEYTRUDA. And let me give you the reason why now. で、そのキイトルーダではなかったっていう理由を今からちょっと話していきたいと思います。So, let's see.Let me look at the calendar. で、カレンダーをちょっと見ながら、
まあ本当にいろんなことがあったからな、ちょっと分かりづらいんですけど、so many things happened and I think there were a lot of factors. So I think I talked about it in the previous video too, but we got infected with COVID-19 で、その後コロナに感染してもらったっていうのもあって、ですごく咳とかでね、辛かった時期が数日間ありました。So for a couple of days, we were both having difficulties breathing because of COVID-19. で、それの潜伏期間とかもね、ちゃんと2週間とかあって、で、その後に、so we were isolated for about 2 weeks, just to make sure we don't give it to anyone else. And after that, one of our clients who is a doctor introduced us to plasma therapy. で、その後私たちのクライアントの一人でお医者さんがいるんですけど、その方からプラズマ療法というのを紹介していただきました。今日はこれについてちょっと話していきたいと思っています。So I want to talk about plasma therapy today. So what it is one of the doctor, inventor, he actually worked with a lot of big companies, and he invented many things too. で、そのプラズマ療法をご紹介していただいて、でこれを作られた方がもうすごく素晴らしい才能あふれる医者であり発明家でもあるんですけど、so he was actually diagnosed with cancer, and the doctor told him that he was going to die in about a few months. で彼自身ががんと診断されて、でお医者さんからもうあと数ヶ月の余命ですよと言われて、so the hospital told him that they couldn't do anything anymore. He was in a critical condition. で彼がもう状態が確か悪すぎて、もうこれ以上病院では何もできないみたいなことを言われたらしく、で自分でどうにかしようということでプラズマを体に当てていこうと。でよく皆さんマイナスイオンとかも聞かれたことあるかと思うんですけど、プラズマのその空気清浄機とかね、そういうものをもっと効率よく体に取り込めないかということを研究して、でその機械と、であとはプラズマをより染み込ませた水を飲むということとかを開発されている方です。So this guy who invented the plasma therapy, he invented a machine that emits plasma, and he also invented a machine to have the water include a lot of plasma into them. And so if you have some knowledge about air purifiers, I think some of the devices contain this plasma effectors in them, and it's supposedly very good for you. And at first, I was a little bit skeptic about it because there were not much. There were not many database for this, and I guess not many people have done this, and there's just not enough statistics to show or prove that this works. で私はじめこれ聞いた時ちょっとどうなんだろうって思ってたんですけど、プラズマ療法っていうのがまだそうですね、彼が開発されてからそんなに年月が経っていないのと、彼自身がんが治ったんですけど、治ったという方の数が少なすぎて、まだ多分そうですね、特に日本とかでは結構日本はやっぱり結構厳しいので認めていないということになって、医療例えば保険がオーディットして認められてないということになってます。So he doesn't have enough data to get it approved to be covered by insurance. But when we went to see the doctor, the inventor, he was very, very nice. Very nice. で、その開発者の方に
直接お会いすることになったんですけど、とても素晴らしい人でした。And I believe this is one of the miracles that God has provided for us because his head office, his headquarters was right close to our office, our home. で、本当に神様の奇跡たくさんあるっていう話を過去の動画で何回かしたと思うんですけど、これも本当に奇跡の一つで、まずその知り合いが私たちのクライアントの中にいたということと、で、場所が、その開発者の方がいる、ヘッドクォーター、本社ですかね、が、私たちの会社で借りているオフィス兼社宅とすごく近かったんですね。で、もう、すぐ行けるという距離にあって、それもすごい、やっぱり神様の奇跡だなということを感じました。And also, he was very caring, he was very thoughtful, and it was very clear that he wasn't trying to make money. He wasn't trying to rip you off because he told us that he told my wife, Mariko, not to worry about money and come get the treatment as much as you can, as many times as you can. で、本当に、この怪しくないっていう思いを私は、ちょっと最初持ってたんですけど、もう本当にとても素晴らしい方で、普通そういう怪しいものって結構お金を巻き上げていこうというところとか多いと思うんですけど、彼は一切そういうところがなくて、で、むしろもう本当にお金の心配しなくていいから、もうできる限り来なさいみたいな感じのこともおっしゃっていただいて、で、もう本当に優しさと、もう助けてあげたいという思いが溢れている方でした。So we could really feel that he's not trying to deceive you. He was really trying to help. So she started going there as many times as she can. So usually 5 times a week, Monday through Friday, and sometimes Saturday too. So 6 times a week. で、それから毎日行くようになって、行けるときは毎日行くようにして、週だいたい5回、平日の5回、もしくは土曜日にいて6回。で、土曜日は結構人がたくさん来てるので、行かないときもありましたね。機会がそんなにたくさんないので、すごく高価らしくて、なので、行けるときだけ行くという形でした。And the machine was, the device was very expensive. So on Saturdays, there were so many people, and she sometimes didn't go on Saturdays to give other people a chance to do it. はい。で、それが初めて行ったのが、the first time she went there was, I think, August 1st. 8月1日にそこね、初めて行きました。で、それからね、毎日また行くようになって、so she kept going every day. But on the following week, August 9th, she went to the hospital again to get the second round of KEYTRUDA, Pembrolizumab. Can't say it. で、それに毎日行ってたんですけど、その通い始めた次の週、1週間後ですね、8月1日に行って、8月9日に、キイトルーダの2回目を受けに行きました。And I went with her, to the hospital with her, and they called me after a while because she got into a shock. で、待ってたんですけど、そしたら急に電話がかかってきてすぐ来てくださいと。で、彼女がちょっとショック状態に陥りましたと。And she was shaking and she had a lot of fever and it was weird. It was almost like she was getting an anaphylactic shock. で、もう本当にすごく震えてて、で、熱がどんどん出てて、で、アナフィラキシーショックみたいな感じな気がしました。私も本当に医療関係素人なんで、勝手な個人的な判断ですけど、そんなような感じなのかなと。And they did everything they can, and her oxygen level was not high either.
I think it was down to like 80 something, but it was gradually increasing until like 92, 93 at the end. で、酸素レベルもどんどん下がってて、80代後半だったのかな、半ばぐらいもあったかもしれないです。で、ちょっとずつ上がってきて、最終的には93ぐらいまで、4ぐらいまで上がったのかな。So, at the end, the doctor said, she should be able to go home, and we came home. で、最終的には医者の判断で、まあ、94ぐらいまであれば、ご自宅に帰ることができるでしょうということで、最終的には帰らせていただきました。で、So, that was the second round, and she got better right away. And she was actually working the next day. で、その後すぐ良くなって、で、次の日も彼女仕事をしていたんですけど、もう本当に何だったんだろうって思うぐらいの状態でした。So we were wondering what happened because she was doing much better the next day. And she was doing okay the following day too. で、その次の日も大丈夫で、で、基本的には、そうですね。She was doing fine. で、結構いい感じだった気がしました。And so she came back and she started going to the plasma therapy again the following week. She rested that week. で、その週は結構休みを取って、で、次の週からまたプラズマに行き始めました。で、そのキイトルーダ受けた次の週のは、結構大丈夫だったんですけど、その2週間後ぐらいからまたすごく呼吸が厳しくなって、So, she was doing fine the following week, but the week after that, so 2 weeks after the second round of KEYTRUDA, she was having a lot of difficulties breathing, and she actually couldn't go anywhere without oxygen. So before that, she could go to the bathrooms or she could walk around with no problem. But 2 weeks after the second round of KEYTRUDA, she actually had to constantly have oxygen in her nose. で、その2週間後はもう常に酸素をつけていないといけないという状態で、もう鼻につけていて、で、歩くのがどんどん厳しくなるっていう状況になってきました。で、So, the doctor at the plasma therapy, Plasma Sloan, he thought that she was suffering from KEYTRUDA. He believed that it was the side effects from KEYTRUDA. What is it? I'm sorry. Pembrolizumab. で、プラズマサロンの方の解釈としては、やっぱりキイトルーダが良くなかったのではないかということで、本当にがんは皆さん個人差があるので、私たちのケースを全員に当てはまるとは思ってほしくないんですけど、私の妻の場合は、やっぱりそれが良くなかったのではないかということで、So, there are a lot of unknown factors about cancer, and don't think that this is true for everyone. But it wasn't good for my wife, for Marigo. It might be good for you, but it wasn't good for her. And the doctor at the plasma therapy, he thought that the chemo was making her sick. So he suggested that she get some kind of a treatment to get the chemo out of her system faster. で、そのプラズマサロンの方の判断で、
やっぱりキイトルーダが合ってなかったのではないかということで、それを早く体から出すということを知り合いの医者にお願いしてみようかということで、彼のがんの主治医をご紹介していただけることになりました。And so, the doctor from the plasma therapy, he actually has another home doctor for his cancer, and he recommended us to go see him to get the chemo out of her system, to get the KEYTRUDA out of her system. And so we decided to do that. And also, another reason why we wanted to go to a different doctor was because she took the water out from one side of her cancer, one side of her lung, but she still had more water on the other side of the lung, and she wanted to get it out. But her original doctor said that they couldn't accept her because she was diagnosed with COVID-19, and they had to, I think, they had to reject people with COVID-19. They had to reject people that were infected with COVID-19 for a while. So the doctor said we could ask someone else to get the water out from her lung. で、片方から胸水取ったっていう話を以前したと思うんですけど、もう片方の方も結構辛そうだから取ろうかなという話になって、で、もともとは、主治医の方に行こうと思っていたんですけど、コロナになって、で、そこの病院では、コロナになった人は結構長い間、外来として来ていたことができないと言われて、で、もし他に医者の知り合いがいて、胸水抜けるという人がいるなら、その人に頼んでもいいですよと言われたので、このプラズマサロンの方にご紹介された彼の主治医のところに行って、でそこで抜いてもらおうというふうにも考えていました。So, the doctor gave us a recommendation, and he called the doctor.On Wednesday, August 23rd. And the doctor said, if you wanted to, you can go today, but if you can't come today, come on Friday, because I won't be there on Thursday. That's what he said. で、プラズマサロンの方に、彼の主治医をご紹介していただいて、で、もうすぐその場で電話かけていただいて、で、今すぐ来れるなら来てください。でもし今日が厳しいのであれば、金曜日でもいいですよ。で、木曜日私いないので、と言われて、で、ちょっと迷ったんですけど、ちょっといきなり行くのよりも、やっぱ準備とかもあるし、そうですね、金曜日までちょっと待とうかなという判断にしました。And so, it was...all of this, everything was happening so quickly and all of a sudden. So we decided not to go on Wednesday, but to go on Friday. And we came home and she just got worse that day and the next day too. And I don't think she was able to sleep at night because her back was hurting and she couldn't lay down.で、もうこの頃になると本当にもうすごく厳しそうで、背中が痛くて横になれない。で、もう横になれないから、座ってるような体勢でしか入れられなくて、夜、寝られなさそうでした。で、私もちょっとできる限り横にいて、様子を見ようとしていたんですけど、本当にかなりこの時期は辛そうでした。So I stayed by her side as much as I can, but wow, she was just having a lot of difficulties in this week. So the next day, Friday came, and we went to the hospital, and the doctor said her lungs were just really bad, and they will take the water out, but she has to be hospitalized. It's very critical. She's in a very critical condition.
で、25日に病院に行って、で、見ていただいて、で、胸水も、もちろん抜きますよということで抜いていただいたんですけど、もう CT スキャンとかを取ったら、ちょっと肺の状態がかなりひどくて、かなり深刻な状況ですということを言われました。で、ここから最後の入院になります。で、その話はまた次の動画でお話しいたします。So, this is going to be her last hospitalization. This is going to be her last time in the hospital. And I will talk about that in the next video. はい。So, again, please don't think that something that worked for someone is going to work for you, and don't think that something that didn't work for someone it's gonna work. Don't think that something. Please don't think that if something didn't work for someone, don't think that it's not going to work for you either. So sometimes what works for other people might not work for you, and sometimes what doesn't work for other people might work for you, and what works for other people might work for you too. You never know about cancer. There's just so much unknown factors. で、先生もうなんとかお伝えしたと思うんですけど、やっぱりがんは未知の部分がすごく多いので、他の人に聞いたものが自分にも効くとか、他の人に聞かなかったから自分にも効かないとか、他の人に聞かなかったというふうには思わない。他の人に聞いたから自分にも聞く、他の人に聞かなかったから自分にも聞かないとは思わないようにした方がいいと思います。他の人に聞かなかったものが聞く可能性もありますし、他の人に聞いたものが自分には聞かないという可能性もあるので、いろんな方の話を聞きながら、様子を見ながらやっていったらいいかなと思います。で、so one thing I learned from cancer is that I think you should always get second opinions on everything. So even when you have a home doctor, even when you have a doctor who's going to take care of you, if he's going to do something new, I think you should get second opinion on that. Because I think looking back, I should have gotten a second opinion on KEYTRUDA, I'm sorry, I can't say it. Pembrolizumab. で、何にしろ、今回私ががんを通して学んだことの一つは、何にしろ、セカンドオピニオン、もう一人の方からの意見、もう一人のお医者さんからの意見を聞いた方がいいと思います。で、もう主治医が決まってるっていう場合でも、新しい何かをする場合、新しい薬をする場合、新しい抗がん剤をする場合、新しい治療法を試す場合、毎回、セカンドオピニオンを取った方がいいかなと私は個人的に思いました。で、特に今回キイトルーダで、そのまま、やったんですけど、今思い返してみれば、やっぱりちょっと一度、他のお医者さんから、そのキイトルーダに対しての意見を聞いてからにした方が良かったかもしれないな、というのはあります。ただ、本当にそれが、アナフィラキシーショックだったのかどうかというのは、確証はないので、何とも言えないですけど、そうですね。ちゃんと見極めてからやった方が良かったかなというふうに今では思ってます。So, there's no proof that KEYTRUDA didn't work on her, but I don't want to say KEYTRUDA was something that made her condition really bad, but I kind of regret not getting a second opinion on that. So, that's my suggestion for you. You should get second opinion for everything. Okay? はい。でも、but there are so many good things happen because of this too. I will talk about it in the next video too. I'm really thankful to God that He made everything good. Everything was made beautiful in His time and in His hands.
after all。で、本当に、ただ、すべてを通して、神様が奇跡を起こしてくださって、全部の出来事がすべていい方向に進んだっていうこともありましたので、その話も今度させてください。Okay? So, thank you for watching. If you have any questions or comments, please leave it in the comments. And I'll be praying for you if you have cancers or if you know someone who has cancer. で、もし何か質問、コメントなどあれば、皆さんぜひ、コメント欄にご記入ください。で、もしあなたが今、がんと戦っている、がん患者さん、もしくは、がん患者さんを、もし、ご存知の方がいれば、あなたのために私、祈ってます。So, thank you, and I'll see you in the next video. で、また次のビデオで、動画で会いましょう。Bye bye. Have a nice day.